IFM News. Lokal. Are you up for an adventure ita a summer? Gaputa daydaywenin, dagiti turista ti Ilocos Sand Dunes. Dito'y akayat na dagiti extreme rides, ken ATV, pakairamanan ti sandboarding. E di ba nagturong tayo di pwesto ti Ilocos Sand Dunes? Ket dito'y nakita tayo, dagiti nagkaado souvenir items, ken mamerienda para kadagiti turista. Kuna ni Miss Angelica Ligsay Raza, may isa kadagiti mga manmaneher iti naso ka extreme rides, ket ad-ado kuman iti gipila, iti daytoy agundaway no saan ang mato ti presyo ti petrolyo. Dito circuit idi Holy Week. DJ rides mi kuma idi last year ket han mi nabit kasi DJ gamin yung mato ti diesel. Syempre DJ agencies mi nga agipan iti tourist ado mat iti nag-cancel nga minsan. Nag-cancel da ma? Yes sir. Okay. So dagiti nag-book ma'am no no agi-book da saan da pay masapod nagbayad? Adda DJ nagpa-advance booking sir nga syempre ng matumot iti rate iti accommodation as well as digiti pag 4x4 kan digiti daddo mga tourist spot sir adamat digiti nag-increase ti baybayan na iso nga adamat digiti tourist nga handa nga kayat ti agnayon iti bayad kidi travel agency iso nga nag-cancel sir. Ado DJ may isang agency mi nga 30 vans iti bookings na nagbalik lang iti 11 sir kasi nag-cancel dagiti guesta. Nupay kasta ket tuloy lata iti enjoyment dagiti turista. Kaskuman dagiti agdala Peña sa nagapupa iti Metro Manila ang maragsakan gaputa na padasan dan dagitoy nga extreme rides. Super fun! Sobrang extreme. Yeah, extreme tapos sobrang saya. And then, ang ganda lang din dito. Nakaka-relax. Was it your first time po dito sa Norte? Yes. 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 Okay, so Experience. new experience. So you felt safe naman all throughout the ride po? Yeah, safe naman natin. Dati pa po, I wanted to experience this. So, when I experienced this, it was so fun. Una po kinabahan ako, but extremely it's so fun po. And it's so fun, even though it's scary. And did you feel safe all throughout the Yes the po, ride? it's so safe because you can see that they have the phone even in the outer, the inside. So it's so safe naman po. Even the drivers are accommodating. Mainaig iti daytoy ket inalukoy ni Miss Raza dagiti amin nga umili ken kastapayan kadagiti ganganaet nga agturong iti Ilocos Sand Dunes. DJ kayat na ti umayag 4x4 umay kailang na pa diti Ilocos Sand Dunes 4x4 ride and adventure. Sorry. DJ kayat na nga itry ti highlights ti Ilocos Norte nga madikpay nakapadas. May lang itry diti Ilocos Sand Dunes 4x4 ride and sandboarding. Tapno ma-experience yung mat iti extreme and sandboarding dito. Sir, dakay di pa naka-experience. Kabayatan naket mang namnama dagiti nga extreme rides businesses alo makakuman ti presyo ti petrolyo tapno makaumay manen dagiti narway at turista. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM.